Let's go. bar juon alen kōkāāl ad kaṃṃoolol Anij ilo awa in. Kaṃṃoolol e bwe ej pād wōt ipped ilo ad wōnṃaanḷọk kōn program kein. Am naan in kile im kautiej rikaki rein jemed kobaḷọk, rein karijeran im tikōn, kōrā in tikōn, tikōn board ro kajjojo, rūtto rein ad im ro rej kile er bar ilo ṃanit. Eḷaññe ilikjab jān kile in, ikōṇaan kobaik aolep ilo juon wōt tōroro. Ekwe CA rein rekar barāinwōt kōpooj juon aer al ñan aer itok im nōbar Anij ilo jọteen in rainin im celebrate rainin bwe ej ḷotak eo an Jisōs. Kōm aolep obrak būruōm kōn ṃōṇōṇō kōm ar jab kōṇaan pād. Im etan title in al in ñan ij letok ñan juon iaan CA ro bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk etan title e. Title in al in CA in wōnṃaanḷọk kake ej Jeraaṃṃan ñan Ri-Laḷ. Ak juon im part ruo an ri-ṃṃan dedein. Ke jej jab leḷọk elōñ kabbokbok. Kōmin wōnṃaanḷọk wōt im kiiō kōṃṃane program kein kajilu. Im inaaj kile ri-ṃṃan dedein jān kajjojo kona kein im en ipeḷaakin Big Island in. Im inaaj inotok jān Ocean View, ñe epojak ri-ṃṃan ded ro jān Ocean View, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Oh, jidik mijak. Merry Christmas ñan rūkaki David jān Ocean View CA. Koṃṃool ñan Ocean View CA. Itok wōt ñan Kona side, Kona CA, ñe repojak. CA ro jān Kona, ekwe amieañ iien in. Merry Christmas and Happy New Year to rūkaki Rona. Ñe itok wōt ñan Waimea. Ileḷọk ñan Koṃṃool, ekwe bar Merry Christmas ñan aolep. Ekwe Waimea CA ejjab baj kōṇaan pād, kōṇaan kobatok ippān aolep ri-ṃṃan ded rein in ṃaan. Ilo naan in kile im kautiej ko kōmij ettōr wōt ilikin kile im kautiej ko. Im Waimea CA epojak juon an envelope ej ba Merry Christmas to rūkaki Tikner Mohr jān Waimea CA department. Koṃṃool tata Waimea. Ekwe, āliktata ilo CA rein jān Hilo. Ekwe, ewōr ruo envelope ri-ṃṃan ded rein raar kōpooje ñan rūkaki rein aṃ. Kaṃṃoolol bwe ruo aṃ rūkaki. Eḷaññe juon eṃōjṇọ, ekwe juon enaaj kakajoor eo juon. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan rūkaki rein ad. Im envelope in iṃaan tata ej ba Merry Christmas im joṃōk kajin Happy New Year ñan Pastor Ryan T. Broom jān Hilo CA. Jab kōjri jutak, kōttar music. Ekwe, envelope in karuo ej ba Merry Christmas im barāinwōt Happy joṃōk kajin Year ñan Pastor Glenn Lokopel jān Hilo CA. Ñe jeraaṃṃan ñan koṃro rūkaki jān ri-ṃṃan ded rein nejimiro ilo Hilo, kobaḷọk ṃaṃa im baba ro aṃ im rej lale department in, kōṇaan kaṃṃoolol ri-ṃṃan ded rein bwe eḷaññe eban kar jipañ kein aer innām eban kar tōprak men kein koṃro ej joteltel kaki ilo jọteen in rainin. Barāinwōt ñan aolep rūkaki rein, rūkaki Ronab, rikaki Tikina, rikaki David, Anij en kōjeraaṃṃan koṃeañ ilo jetōb in Kūrijṃōj in. Ilo ami naaj bar pojak in deḷọñe juon iiō ekāāl, eḷaññe ankilaan Irooj bwe jen pād im mour im kōṃanṃan ankilaan ilo raan kein rekaddu wōt. Jān aolep ri-ṃṃan rein kōm kōṇaan lewōj naan in Merry Christmas im jeraaṃṃan ñan aolep. Kōm tōpar tok bata aṃ āliktata, eḷaññe ewōr nejiṃ CA ije iṃaan, ekwe, kwōjeḷā ta eo kwōn kōṃṃane. Letok peiṃ im jipañ tok bajjek in aṃ.